Three, two, one. Oh, di dos, di Di kuwatro. Baka concrete na. Natugker. Ni Lance, mano tawenmo, adingko? Uy! Oh, yana may daruman ti DSWD. 18 years old ni Lance. Nagwapo met dati ne. Ayan na ta. Dati naka-stripe. Ah, tatay! Un, kasla pagmulagat nga ukel. Ayan ni Lance. Agtartrabahokan, adingko, wenno agad-adalka pay lang? Agad-adalka. Agad-adal, oy, agpapaadal. Agpapaadal ni Inged. Nagadu iti napaadalnan nga boyfriendsnan. Halos amin da nakagraduar. Ni Inged, grade 6 pay la ti inabot. Ni Lance, adda ti girlfriendmo? Adda. Mano? Maysa. Mano nga bulan kayon? Ha? 2 months, oh, mapirdikto pay ta 10 years nga nagkasar. Arattoy ni baketmo, adingko? Awan, oh. Ngem okay lang ngata nga arattoy kasangoanan tatta, met siguro agunget nga. Di ba, di ta bakla met, ta sakit. Wen, nagparehas ta met lang nga ukel, ah. Awan met siguro ti agselos. Ayan, no adda taman di girlfriend, apo, wenno naka-live kayo, ket mabuybuyana di girlfriend ni Lance. Oo. Haanmi nga agawen ni lakaymo. Tiltilenmi laeng. No adda ka man nga agbuybuya a girlfriend ni Lance, mabalinmon ti agawid. Lance talaga. Lance, nga Lance! Oh, bibiangmo, papapada ta ti eskuelaan. Ayan, sige, siak ngarud ni Auntie Suling, Lance. Siak met ni Auntie Kel nga Inged. Kikito mo lang pagkaubay, nga makikito mo na. Ti damag, Lance, adda karanasamon ti bakla? Diak pay isu, uray mapuoran ti balayyo. Ngem kayatmo met ti makapadas ti bakla? Wey, payso. Uy, mayat ti bakla. Wen, kumapitka sa bakla, hindi ka magugutom. Ken maysa, haanka maboring no ti girlfriend mo bakla. Wen. Adda ti lato-lato. Ayan. Imbes na mambabae ka, mamakla ka na lang, sing sarap pero di sing mahal. Ayan, Lance, kastoy adingko, ah. Joke lang amin nga aramidentayo ditoy. Ayan, maki-ride on ka laeng nia. Kastoy, adda ti aramidentayo tatta nga rabii. Oo. Pero nia, ti inaramidko kaniam, aramidem ken ni Inged. Wen, agkansionkami ti maysa nga Ilocano song, no nia ti kinoldingna ta parti ti bagbagim, isu met ti koldingem kaniak. No tinapiska, tapisem. Ay, padasem, pagtinnim-ogenkayo nga dua. No immamegka, immamegka. Ay, saan? No kinoldingna data ulom, koldingem di ulok. Kasdiay, ah. Apay nia kami napaputong dita? Maki-ride on ka laeng. Wen, kasdiay, ah. Manipud ulo, nga agpapababa, nga agpapababa, nga agpapababa. Haanmo kami nagiggaman. Manipud ulo, nga agpapababa, nga. Ako nga paginteresan data, da met kastak, baka dakdakkel pay. Baka no makitam datoy, maibagam ta bagbagim. Shit, naglalakiak pay lang, baka kunam. Dim ammo nga poste emerald. Oh, poste emerald ko datoy. Ako naman, di sa line, dakkel ka na. Day. Di tutit ni Inged, basya. Barsakan ka. Nakita mi Miss Bonnie, ini kay diwang diwang mismo. Kakatabo. Nabartek siya. Ala! Kayo mabuya. Kaya yung mabuya, tabi siya lang inidalo. Urayen yo latta, apo, mai-upload sa YouTube. Nabartek kayo, day, kasi nagpudaw ta lusim, ha? O, kanya explica nga, nangisitak, tapos mistiso ta lusim. Data yan. Naranasan mo nagkasyawan, nagdiwar-diwar tayo, ma'am. Taga-toy ka met laeng. Taga ano niya nga barangay? Ay, Pampanga, ni Kenny, mangantapok. Gaburan kitang peta. Taga Pampanga ka garud. Pero makatarus ka ti Ilocano niya. Konti. Konti, oo. Ania iti Kapampangan iti rangtay? Tulay. Anong Kapampangan niya? Tete. Ano? May malaking tete dyan, no? Oo, nagatitog ti tete, di ta, matasinggan. Nagatitog ti tete. Nagdalanan ni Maji Tante Ajoy. Hindi na ako nadano ni Apay, ako, dilat ka nga dilat, kasla ka agudtog nga banias. Tagalog, Inged. Oo, di nasayaat ka nga makabales. Pero konti nakakapagsalita ka. Oo. Pwede pong mga kausapin si Inged na Ilocano. Hindi, tuturuan kita. Turuan, turuan ka niya ng Ilocano. Sige, sige. Amen. Ay. Sige, sige. Sige, ah. Ti sursurom, Suleng. Tagalog ti good evening. Ay, Tagalog ti good evening. Tagalog ti naimbag nga rabii. Eh, sige, sige, isurom. Ah, sige. Amen. Oh. Tuprak. Tarupa. Animal ka, good evening, tupraak man tarupa. Adda pay maysa. Adda pay maysa. Kutikutek man. Nya. Daubo. Kutikutanna kano di ubod ko, inya nga ti tarusna daydiay. Ah, kumusta ka? Ako. Kumusta ka dyan? No agipudno ka met ti panagayatmo. Oo. Datoy, ibagam kaniana, pag magsasabi ka ng mahal kita o kaya gusto mong iparamdam sa kanya na crush mo siya, ito, sasabihin mo. Nya. Dugsulak. Kasuso. Ti la isursurom, buisit ka, Suleng. Makatarus met. Apay nga gamin ata, ammalam. Ammalam, aya, ammalam, ammalam. Ah, datoy yan. Kakanta na kami ng Ilocano song. Kung anong ginawa ko sa'yo, gagawin mo kay Ingel. Manipud ulo nga agpabpababa. Sige lang, ibigay mo lang kasi, hindi naman mawawala yan. Ti kagarutan. Feeling mo, datoy. Maestro, pasok. Medyo isayaw-sayaw mo. Last. Isayaw mo lang, ganyan. Ayan. Palakpakan tayo, Manapo. Panagpasiar iti balasang. Napanagpasiar iti balasang. Napanagpasiar, kunana, ay, ading Lance, dumanonka, dumanonka ditoy, ading Lance, ta agtugawka. Tugaw. Bumulong kami man ti tugaw, Apo. Ayan. Lance, ang sabi sa kanta, uupo tayo, gano'n. Oo. Ayan. Ayan, bumulodak man pay ti maysa. Bumulodak, kari tayo suplimento, mala no malpas ti 40 days. Kabayag pay. Ayan. Talaga mga nagpudaw ti sapatos mo, tatta bakla. Ay, labaak, Pilar, kunam man, ammom nga adu tao to. Nagimar mo dagiti gurgurong na ni, nagimas ka sagpawan ti papaya. Ay, may matanong lang kami, Lance. Naranasan mo nang magganon? Oo. Di ba? Di ba? Di mo pa nasubukan? Turuan kita, magaling ako dun. Kasano nga tulungan ngay kuma, di banda? Na? Di banda? Madamdaman, malpas tugtog, next sweldoak. Ay, di banda kayo kinita. Adda awid ko di lugan ko, di mapan kami tani, tagpatayog. Di kasi inyo, tanda. Ah, datoy yan. Inigkamak ulo. Yan. Oh, basta. Very good nila sa. Ay, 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 amo nga gabgaburan, anak. Psst, pagsalaanda pay dayta. Risbon met dagiti dancer. Pidutem, anak ko. Pidutem met lang, isublim. No kayatmo, iyawid mo met tay gabur mo di paraangan nyo. Ayan. Ay, mga ading ko. Oo. Dagita datayan ti ubbing, ti spotlight. Oo, please wayaan lang, nyo. Wayaan nyo. Ta no natumba data, makuryente kayo, wenno masinit kayo. This brought to you by Purinaria Santa Maria, kunana to. At mga share kayo, ading ko. Wayaan nyo, ading, ta bakanto ket matumba dayta, maipak-ul ta uloyo. Wow. Data dita. Thank you, Uncle. Inigamak ulo ay mababainam. Inigamak ulo ay mababainam. Oh, ibagak kano, apay nga ita pannapapispisan. Ito, si Lance meron ding duldog talaga. Oh. Wala akong sinabsabi sa'yo, no? Wala akong sinabsabi. Paano ako magsabi sa'yo ng gano'n? Ang tagtagalog ka, wrong spelling, tatagalog mo, animal ka. Nagkakansyon ako dito, sabihin mo sa ingin, dinapis kita. Kung yata nagpiksa mo, di panangkas jay na sulay. Lastog itong barong to. Inigamak ulo. Ay, kasjay. Bainam. Inigamak ulo. Ay, mababainam. Inigamak. Ay! Oh, pagayatyo, ma. Sabay, ah. Itudunak pa dati bako nga bungal. Ho! Ingen, ang arsagid mo naman. Ti kunana di kansion, inigamak ulo, apay nga ita panna binater ta tiltilkaw. Hindi ka niya binater, ang arsagid mo, tungo ka dito. Maminsan pay kita, ang bitugong ka, ta uray maukrag ka nga kalauong. Wala siyang ginagawa sa'yo, Ining. Inggagara mo yun. Di ba, inggagara niya, no? Maysaka met. Inigamak ulo. Eh, kasdiay. Kaya gayo ka pa, ay, ay, ay. Inigamak ulo. Nay, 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 lakay bungaw. Nalawla, pinagadu kami nga iguyodmo, datoy pay factory defect. Wow! Factory defect pay. Wen, sorry, nagwapo ti panagkunam dita. Nagwapo. Haan, sorry, gasoline, hindi siya papasa sa maselan kong panlasa. Sosyal! Sino may lugi, ah? Talaga. Ay, nagdakkel met ingel. No kastoy kano nga atiddog ti lalaki, atiddog met kano. Ata, baka kikiam. Kitanta man ti tanganmo, adingko. Kitanta man ti tangan ti sakam. Oh, babassit. Animal ka, babassit. Mayaman datoy nga baro. Nasakit ti bangal ditoy, no ammalam. Apay a? Nasakit. Apay a? Nasaan? Nakuttong. Nakuttong. Ditoy tayo, ante. Anong susunod sa ulo mo? Ganun mo na lang. Gwapo ka man, Uy, nagagwapo ka ni, uban-ubanan ka pa. Nagwapo atoy ni Lance. Wen. Naangtuol la. Paganon mo, paganon mo, paganon mo. Talikod ka. Ganyan. Sa noo, yan. Inigamak mo din. Ay, Ay! Inigamak mo din. Ay, mababain. Adda problemam. Apay nga ita sumakit? Apay, dika kikitan, apannak tiniplak. Hoy, dati di kapitan ka, babae. Pagsilpokto pay, ta bagis yaw. Tagalogem man. Diak kayat, awan kawatwata. Huwag mo siyang titiplakin masyado. Oh, tiniplakmo kano? Nastog ka talaga. Ito naman, ang ulbod niya. Inigamak mo. Maranggas datoy. Inigamak mo. Nay, apay nga ita kinurosam, tumugingka. Apay, agpunyaga. Uy, nagmayta Badong Ian, kasla ka lang ni Congressman Primicias, ah. Datoy di nakitak ni, atoy, ante tayo nga pimmusay, datoy di nakitak nga impost na di page ni Marlene, Madam Marlene. Oo. Wow. Kanta man ni ka. Siak ni Marlene. Marlene Primicias. Diba? Outfit. Oh, nya ti baba ti muging. Anong susunod sa ano mo? Sa parte ng katawan mo? Sa mata. Oh. Madi, ita, nagagapo, alangan nga sulogop ti mata. Ito, ito tayo, agong. Uy, nagwapo talaga ti ubing. Nga tandiris ti agongna. Uy, inigamak agong. Agong uray kasuleng. Kaya? Nagangsag! Napan ni daw. Umi ka? Eh, napan ka nagpauy-uy. Punas mo, punas mo. Nagangsag mo, da, Doon ka ingin. Antay ta punasak, Sige, brother. Kamay mo, brother mo. Brother mo, da, punasan ko. Punasan niya. Amo to. Oh, mabalinen. Uy! Saan ka na nakuryente dyan? Importante na na yun, tadi ka napukulan. Okay lang yon. Alam mo ang laman nun. Kung anong laman yan. Isu met la dita. Oo, di ko lang alam kung magkamukha sila. Pero ano yung mga Ay! Damdamanto di liko. Ti tayo agong. Inigamak agong, agong nga kadugdugong. Inigamak agong, agong nga kadugdugong. Inigamak agong, sabay ulitin na. Isursuro. Ah? Naku na! Maminsan, ipusen ka, mga isa, no? Inigamak agong, agong nga kadugdugong. Ano ang susunod sa ilong? Bibig. Bibig, ang mabalin ti bibig. Uy, nagbassit. Uy, alangan nga kawalenna datoy ngiwatko. Uy, ini nagbassit bibigna. Nguta datoy nga nagugot. Na, di naka-stripe nga, eh. Na? Ngutam mo. Pass. Iti tayo tinig. Eh, iti tayo tinig. Inigamak tinig. Ay, mababain. Inigamak tinig. Agur-uray ka man, Muling. Iggem ti tungtungan, apay ngay ta ti babunnak. Inigamak. Maminsan pay kunak tumag. Inungwak ti tinig. Ay! Sige, kiss. Madi! Kiss! Parus bitugeng ka. Kiss na lang! Oh, inungwak. Friendly kiss yan! Inungwak jay tinig. Ah! Abi, malaki nga bakla. Apay, Aya. Gustalan. Oh, go. Kagtinnag garud met daydiay ling-etko. Punasam ni kababain. Punasam. Oh, go. Inungwak jay tili. Papabagar di ling-et. Ah, sige, lasen, lasen. Inungwak jay tili. Huli ka! 1-0. Ay, adayo ka pay, ay, ayaten. Ay, maba. Apay, tagtibak man. Neng! Pagayatna met datoy lakay, uray na live. Ikuyat-yat, dagellek. Anong susunod sa timig? Tengnged. Tengnged. Datoy, adda malengnges nga bakla ditoy. Ano sa Kapampangan ang leeg? Batal. Batal. Batay. Batal. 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 Tal, tal, batal. Ay, di tayo tengnged. Tiniggamak tengnged. Ay, mababainan. Tiniggamak tengnged. Ay! Agpekkel met, Suleng! Kasi nagmudya puri nga riya ditoy na. Ay, buwisit ka! Iniggamak tengnged ko ala. Ay, adayo ka pay, ay, ay, ay! Ay, magusto na! Na! Lawlawan lang. Naranggas datoy, Suleng. Ang kung may suro-suro, mararamidan kanian. Kasta laeng, apan ako mapagpagkalan. Adda para na kaniam datoy. Danaw na kaniam daw. Madanagan, anay nga 1,000 damdama diay itedko, nang lang alimagaso. Wow, adda kwartana ni bakla tatta. Diretso tugtog ko naman. Rummuar man ti kwartam no lalaki, ah. Kasta nga talaga, apay, adda kayo nga babae, agimas kami kadakayo. Makugkodyo ti nagatelmi nga babakla. Apay na ti nagatelyo ya? Di ubo mi. Inya, ti, ano ang susunod sa leeg? Sa dibdib. Ah, dibdib. Dibdib. Tayo na tayo. Oh, tayo na tayo. Ito lang masasabi ko sa'yo, ah. Huwag kang matatakot sa dibdib ni Inge. Oo. Walang laman yan. Foam ti lungon datoy. Oh, foam ti lungon. Ne, panginaen, nadanon na dati pagbibiag ti ubing. Last, agpili ka, inya kayatmo. Petroleum jelly wenno tire block. May motor ka ba? O, anong gusto mo? Petroleum jelly o tire block? Tire block. Ah, sige, kaya daw niya bumili. Kaya na bumili. Di gumatang ka. Ah, ito na. Kung anong ginawa ko sa Tan-awam ba? Tanong ka nga. Kung anong ginawa ko sa dibdib mo, yun din yung gagawin mo sa dibdib niya, ah. Ah, ito na. Huwag ka mag-alala, joke lang to. Iniggamak barukong. Ay! Ay, pinauyas ko. Pinauyas ng ganun, oh, hanggang sa baba. Medyo atiddog ganun, ah. Oo. Oh, iniggamak barukong. Indanon ko, Gina, ay. Ay, mababainan. Iniggamak barukong. Ay! Yan, sisigan ninyo yung ginawa ko, pinagkal ko. One, two, three, four, apat. Oo, kas nagpespes ti niyog. Sige na, pagbigyan mo na kami. Iniggamak barukong. Ay, mababainan. Iniggamak barukong. Ha! Nya nga aramidem? Manaktak ka met, mapanen. Ay, adayo ka pay, ay, ayaten. Iniggamak barukong. Ah! Oh, yaman pay, Apo! Kaslak nangabak ti saklit ken kutiho ditoyen. Sa wakas, Igay, adda mo la nakaiggem kaniak nga limpio. Ah, ditoyen. Adda pay. Kinautkot barukong. Kaut. Oh, kaut. Kauton. Wait lang, ah, ito masasabi ko sa'yo. Kasi kami, nung mga bata pa kami, lagi kaming binibilin ng tatay at nanay namin. Oo. Pag nakakita ka ng bunton, yung gano'n, no, anong tawag doon? Nuno sa punso. Oo, pag nakakita ka ng gano'n, magbari-bari ka. Oo, isu nga agkayo-kayo ka, bari-bari kunam. Oo, para hindi maggaddil yung kamay mo. Sige, kautin mo na yun. Inig. Hoy! Bram pay ti rabii data! Oy, ti rabii nga, last week pay! Ala, kauto mo na. Iniggamak barukong. Di bali may bra naman siya. Oo, sige. Kautin mo na. Kautin mo na, ah, kasla sika pay lugi, ah. Yung para magkautnang dakumo, gano? Oo, sige. Kakaasi nga pa mo pinapispisan kay pungot-pungot ta panagiimas din kayata. Inigamak barong. Ay, napo. Ay, napo. Siak bayak nga matay, agimasak pay. Ay, napo. Baina. Isa pa. Gibangin. Oh, dyan. Sa kabila. Inigamak barong. Ay, mabaina. Mar-aryet. Inigamak barong. Ay, ganyan, medyo imamag. Oo, pag Medyo namamag yung ginano ko. Inigamak barukong. Ay, adayo ka pa, ay, ay, ay. Inigamak. Ungo. Makatuyo, ja. Apay, masigak isuna. Nay, kung kunana kanya. Oh, sige. Ang madanagan, kabutong-butong, may data nila kay guni. Oh, sige. Inungwak barukong. Aguri ka man, iyon nagdugyog, karariyog. Pinunasa la ti mic ko. Ah, sige, kiss mo na yung barukong. Inungwak barukong. Ali, ah, ura pagdekket laeng. Ura pagdekket lang. Inungwak barukong. Last na, di last. Dito na tayo sa may Dito. Rusok. Rusok. Ano ang Tagalog ng rusok, Ingeng? Sikmura. Ano sa Kapampangan ang sikmura? Sikmura din. English na nga eh. Nya ti, anong English ng sikmura? Stomach. Han nga stomach. Nga nga. Datoy rusok. Kapampangan na. Sikmura. Sikmura. Tagalog na, sikmura met lang. Ah. Iti English na ti rusok, apo, in the Son. In the Son. Apay ta in the Son? Ni, in the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Amen. Wait lang, mo, Italiano na. Na? Italiano na. Ite. In the Son. In the Son, ago, liver spread. Liver spread ga. Nakay nga raw. Efficacy. Ay! Ay, di tayo in the Son. Ah, di tayo in the Son. Inigamak in the Son. Ay, mababaina. Inigamak in the Son. Ay! Mababaina. Ay, bagam kano. Animalan, kunana, di na mo Tagalog, tinanog na, nay, kunana. Wala kayo ka. Nasukalan. Inigamak in the Son, kunana. Ay, adayo ka pay, ay, ayaten. Inigamak in the Son. Ay, mababaina. Sige, hindi lang sursurong. Waray kay kaya mo ba? Tururay. Siguro kayo may malagko ang kansyon. Dito na tayo sa may puson. Puson, dito. Ay, pusog. Pusog, pusog. Pusog. Kita man ta pusog mo. Pusog kita lang. Oh, nagimar pusog nan. Paya. Agdakil laong, nay! Nagimar ti pusog na kay si kakakarariyot ta pusog mo, nay! Kaya? Nakadumo, do na! Oy, datoy do nga, datoy ti tawag na ditoy karog. Nga karog. Karugtong ng bulbol. Ah, ditoy tayo ti pusog. Ah, datoy na, ah. Alam mong magkutikaw. Yung magganon, oh, magsukil. Yung magganon, oh! Oo, magkutikot, magsukil. Magsukil, oh. Alam mo na, asan yung pinakamahabang ramay? Ito sa gitna, sa gitna. Oy, atidtog mo ta. At magdawa-daw si ka. Inigamak puso ay mababaina. Inigamak puso. Ay na, nagariyag. Babaina. Inigamak puso. Ay, adayo ka pay, ay, ayaten. Inigamak puso. Ay, mababaina. Ammom, Lance, ti last nga nangiggem tatay datoy susok nga makinkanigid, ti last nga nangiggem ditoy, nai-40 days di kalman. Wow, wala ka pa. Iti last nga nangiggem daytoy maysa, nakomatos. Uy. Adi last month nga nagiggem ditoy, nangabak ti waiting. Ay. Itatay tengnga. Ti tayon tengnga. Pakastoy kadtoy. Lance, ito ang masasabi ko sa iyo, maki-ride on ka na lang. Oh, kung ano man yung mahawakan mo sa gitna ni Ingin, isipin mo na lang na Gili is yun. Ayan. Haanmo nga tibtibaben a, bakanto ket lumteg datoy agpiwis. Diba? Tsaka hindi na ako makikialam kasi babae ako. Oo, sige. Siyempre, kababay, magap-, Sige, ilayat mo na, ilayat mo na. Sige lang, last. Sige na. Andito ka na sa harap, sustinirin mo na. Last na to, last na to. Last na. Ibatog mo, ay, ilayat mo. Ilayat mo, last. Haanmo nga bitbitogen ta baka agdugol. Sige, ilayat mo. Ilayat mo lang. Inigama. Siak garud ti agiggemen, haanto bali ni Sulingen. Inigama. Pagaw-an mo met, a. Inigama. Alikid di. Inigama. Ali, mikuyog. What mo amay kato? Ali, a, aputon mo. Inigama. Ay, kasla ka makurkuryente. Last na. Inigama. Animal ka, nailigsa ito, ukel mo. Sumala pay nabara di sillang ko, kunak ukel ko met gayam. Alright, tayo palakpakan tayo, mga apo. Hi Lance, ayan. Ayan. Thank you so much, Lance. Na maysa ka nga nangparagsak kadakami amin tatta nga rabii. Ayan. Joke lang lahat yun, Lance. Ayan. Salamat, Lance. Ta maysa ka nga nangkissay iti ladingit ti pamilya nga nasitnan. Ayan, tatay Lance, sinundodaka idiay, tatta ituloddaka met lang. Konting katahimikan lang po, pamadayaw ken ni Lance ta itulodmin. Dagiti mangayat, Apo, nga makipagtulod, idiay kayo laeng likod. Lance, adingko, kung naiiliw ka man kaniami, magpapataginep ka lang, ah. Huwag kang magpapakita, magpapaangot, ta managbubuteng kasi kami. Oo. Haanka madanagan, adingko, ta kumpletuenmi di siam nga lualong. Ipapasurot namin yung medyas mo, ulos mo, para hindi ka maglambing sa biyahe mo. Ken data kaykayatmo nga kallugongmo nga naangtuol, ipasurotmi metten. Bibigyan ka din namin ng barya sa bulsa mo, ta imbag la pamasahe mo, na dumanon kay San Pedro. Ket sapay la koma, adingko, ta nasayaatto ti pakaykariam. Lance, iiliw kami kaniam nga agnanayon. Intayo. Wayaanyo, ubbing, ta dakes nga maisagid daytoy. Dagiti Barangay Tanod, Apo, ti Agur-uray ka, Suling, idiay nga umulwanan, ta idiay ti pagbittakan ti init. Wayaanyo. Barangay Tanod ti Pilar, Apo. Tuloy, tuloy. Wayaan ta di dalan, ta dakes nga maisagid datoy. Wayaanyo, wayaanyo. Ti masagidna datoy, Apo, isurotna, napigsa datoy, ta kaub-ubinganna. Adda 21 gun salute na datoy. Nay, painga, nakatsinilas mo datoy soldado nga escort na. Magalit, galit, duwa to. Sige, sige, tayo tulod tayo. Tayo. Uri ka, atensyon ka pay mata. Attention! Kung mga atensyon ka siya, abay, pa-part-time march na. Nga mo tatakas ko lamon, ngelngel. Tayo, aguray ka, tayo tulod ka. Aguray ka, pre! Animal ka! Atensyon pa lang ka, kuti, ah! Adik sa mo, tatakay eskuelaan! Ang kami nagtugtungag dati, maestra, mi, day. Attention! Ta. Awan ta kang anges, ta anges matay. Animal ka, di matay kami nga duwa. Marchada! Kaliwat ka, anak, kaliwat ka. Katikid, kaliwat. Kaliwat, katikid, kaliwat. Animal ka, mawaris ti makipamumpon. Alin tayo? Ne, ubbing, ti styro, di likod, sagkaysa laeng. Ako rin ang nagputungak pa. Pansit kun dinardaran, lalinaon na. Sa paputok, paputok. Oo, sige. Ako ni tagtag ka mo na. Ha, may kakay, asus ni kwa, puri na rin sa nabarya. Ako, boys. Big, big boys, big, big boys. Di mo na yun, alam ni tani. Gamit na, di gamit na. Wen, di gamit na, di pagsukatan na. Adamo, adamo la barong dita. Ah, sige, tika ni. Sika di Angel, sika di Angel. Angel ni Santa Maria. O, sika di Angel ni Santa Maria. Ay, intayon. Ne, pamilya ni Lance, gaggadenyon ti manok, ta no makakulipagpag pay. Ta no makaballasiw met latta ti Di ba, ni pupulinarya dagiti kuanta, set up da kada ti angel na, dati ti angel mi, apo ko. Animal ka, mga angel data. Kasla met diablo. Ay, kayo! Napudot ne, napudot ti magnan. Ay, kugtarak data, angel, angel, angel mo, tagkuakuak mo. Ang mga angel data, pataw. Maminsan pay nga aguni data, angel mo, suling, kusaya. Nangisit mga pato, no? Nangisit nga pato data. Batik. Oh, no! Dayon. Ay, bisit! Kano, 40 days kon pasianton, di pay naipungpon datoy. Dayon. Ditoy kami, sika ti escort na datoy pamitabon. Dayon. Kal, di matcham, ah, di matcham. Di ka alikod, ta sika ti angel tungang. Oh, sika, dito. Iti kanibes. Apay nagulo datoy parada. Nagulo datoy parada. Ay, tayo, naldawan niya. Awan tumaltalyaw, dakaw. Sabali ti pagnadag, amin kay kasiyan na. No dati tuma, mangisungsong, nagadu nga salam, kasjay pay. Nya, mo data soldado yung tuldok. Ay, tayo. Oy, dati angel mo, nagsiga kasla naggapu la eskwelaan, ah. Maaral. Nag-escape. Ah, di kay kasdi mo na, dapat angel ka, paypayakpak ka met, ah. Basta nyo, nalungsod dati bangkayan. Ni na ading ko. Ay, ading ko. Ay, nautog nga di ka nalakatan. Ay, nagadu nga mangitulod, lakay. Rapok, rapok na yan! Cha, cha, cha! Awanan! Agor-oray ka, sulit! Di pala ibaga tayo, ipauraga tayo, dati bangkayan. Alright, ayan, palakpakan tayo man. Thank you, Kuya, for being sport. Thank you, Kuya. Makati, Kuya, ang final pass. Sakbay tayo nga lipasan, kaya hay ka mapay ti YouTube video tayo, ta mapalabas ti mano nga aldaw, adda di kan YouTube. Alright. Sika met iti representative iti Barangay Pilar, iti YouTube channel ti Suleng Dausban. Once again, palakpakan tayo mga apo nila. Ayan, thank you so much, Thank you, Kuya. Ayan. Alright. Ayan, thank you, ading ko. Ayan, data met ti apo ti first set mi ni Ingen. Hangkay pay apo gawid. Tagkakadua tayo pay apo. Agingga na alas 12. Ayan, makabannog ni Uncle Tanod. Ayan. Adda apo ti ibagami kadakayo amin. Adda apo ti YouTube channel, ken Facebook page apo ti Suleng Dausban. Paki-like, share, follow, apo, subscribe. Daydiay YouTube channel mi, apo. Adda na, apo, ti 66,400 subscribers. Ken diay ti Facebook page mi, apo. Adda na, apo, ti 321,000 followers. Ayan, pakinayon naman, apo. Daydiay nangyari tatta ditoy, mabuya tayo sa, apo, diay YouTube. Ayan, dagiti di pay nakapag-follow, naka-subscribe, aramatenyon, apo, ta no ti kasta, ket mabuyayonto diay nangyari ditoy idiay YouTube. Ta no ti kasta, madu met ti followers, subscribers, ken supporters mi, ta no proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan, ken proud to be taga Santa Maria, ta taga Santa Maria ak met, all the way from San Pablo. Ken kasta met, salamat, apo, iti pamilya nga nasidnan, iti nasayaat ken nabara nga panagtaripatoyo iti bunggoy ti Suleng Dausban. Palakpakan tayo, Nanti Kasuleng. Salamat, Kiringan! Salamat, naimbag!